Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Um, basi breaking news. Usiku wa tao ndithu Israel yapulitsa dziko la Syria. Yes, dziko la Syria. Iwo wandithu anapita usiku ndikapulitsa kuma base asilikali mkutulukamo. Basi funso nkumati chifukwa chani. Wayambitsa ndani zimenezi. Syria this time yalakwa chani. Komanso tikudziwa kale kuti kumene kuja after boma la Assad licha litagwa phum limene linali logwirizana kwambiri ndi Iran komanso Russia ndi maiko ena onse amene ali odana ndi America ndi Israel. Iwo wandithu adayikako kumenekoko munthu amene amamudziwa zoti ndi wawo, chifukwa munthu amene yuyu ndithu poyambapo anali kale mmodzi mwa iwo, membala, okay? So what am I glued out teacher, right? So ndikunena kuti magulu teacher tata nkhondo teacher timawera mu dzina la Chisilamu teacher anali membala wa ISIS. So president amene dzina lake ndi al-Jawlani Ahmad al-Sharaa. Yes, so mkulu ameneyu anakhala amepajapo anthu kumana zoti yayi zinthu zisintha. Kumabe kusintha kulipo since kuti iye uja nthawi zambiri ndi yes bwana ku America, yes bwana ku Israel, yes, something like that. Kumano this time zapezeka kwena kuti Israel out of blue, out of nowhere, wangopulitsa mlangucha chachitika nchani. So tili ndi mtolankhani amene nthawi zonse amakhala akuyankhula ndi Trump waku Israel, amakhala hello ndayankhula ndi Trump wetu minutes wandiuza kuti ABCD. Amene yu ndithu anali ndithu ndi report lake, ali ndi report lake limene akufuna ayankhule chifukwa chimene chinachitika. That's it. Yeah, hey guys, good morning. Reports indicate Israel launched strikes against a Syrian air base overnight, prompting U.S. Ambassador Tom Barrack to release a statement saying we are deeply concerned. He went on to say an unnecessary escalation that does not advance regional stability. Now, I spoke with a senior Israeli official about these reports, and they responded saying highly sensitive intelligence was shared with the United States and advanced at the most senior levels of the various agencies and bodies. This official went on to say al-Sharaa understands that he cannot operate like the previous Syrian regime, which maintained proxy forces. It's possible he didn't understand what was going on or didn't know. They could not provide any additional details due to the classified nature of this intelligence. Mkulu ameneyu mwamumva kwenibwino akuti Israel inapita ku Syria ndi kukaphulitsako last night. Kuma zapeza zoti mmene muja ambassador wa America amene ali ku Syria arulsa kalata yopanga condemn kudzudzula mchitidwe umene uwu kuti mukupanga escalate inutu mukupangisa zoti zinthu zitani zikhale ngati kuti kukhale chipweteketi chizipolowe. You understand what I mean? So point imene kufunika kwambiri ndi iyi. Iye chakuti anafunsa akuluakulu especially aku Israel amene anapanga zimene zizi kuti nchifukwa chani inuyo mwaphulitsa ku dziko limeneli la Syria. Ndiye yankho lake akuti one ananena kuti he cannot continue, sangapitilize to operate like previous regime. Akuti yeyu sangapitilize kumapanga operate. Jawlani kuna president wa ku Syria sangapitilize kumayendetsa dzikolo ngati mene ankayendetsera previous regime ngati boma la pitali. Koma akuti nayenso aziyankhulanso chizungu chinaso chonena kuti he didn't give further details, kuti sanapereke ma details inanso yayi. Koma akuti Ahmad Sharayo Jawlaniyo president wa ku Syriayo akudziwa zimene ndithu zikuchitika. You understand? So that's it. Kangati akudula sanapereke ma details okwanira, koma akuti akasilaka kwaopseza kuti iwo asamapange ngati boma licha linagwaticha la Assad. Chabwino. So ma findings athu ngati Malawian Cameras tapezamo zotani. Choyambirira ife kafukufuku wathu wa Malawian Cameras tapeza kuona kuti at least pakhoza kukhala chifukwa chake chonena kuti pa 15
leo ndi pa 18 right, ndikuti 3 days ago pa 15 mwezi unowu kuli August. News za ku Syria zina jambula nthu asilikali aku Syriako pambuyo pakuti panamveka mareport onena kuti Benjamin Netanyahu akana peace 15 points peace plan. Pacha Trump anafuna kuti tiyike mapoints ena akakwana 15 titetere kuti ku Gaza kukhale mtendere basi zophanazi zithe. So Netanyahu pacha masiku apitawo wakana kuti inetu kumene za Trump zinazikana like completely ndazikana zimenezisi. Therefore atakana za peace zimene ziyazo Netanyahu tsopano right, ku Syria kusopano pa 15 pamene papa mwezi uno asilikali anaoneka akuyimba nyimbo komanso akukweza mawu akukuwa mkuwiro mukukuwa kwauko amakamba kunena kuti ifeyo Palestina ija ndi slogan yathu. I don't know kuti slogan ndine kuti njani, ngati sign yathu, chizindikiro chathu. Okay, Palestina ija tsopano sitidzayisiya, tiphulitsana. Komanso uyu Myuda woponderezayo anazatcha kuti Myuda wopondereza ameneyo tikawotcha kumeneko, tikawotcha amene waro. You understand why akukana mtendere. Okay, so it's like kuti nawonso zakhudza kwambiri kuti kudini anthu aku Palestina kwazingofabe pakana pano yes akufuna mtendere nde asikalaja ndithu amayamba akuyimba nyimbo zithu zimene definitely nkhanicha inakafika inafala anthu ena mwina sana izo kuti unofati sizinapanga translated kwambiri komano zinakafika ndi mwina zinakapeza Netanyahu. Then afterwards mpamene tukumva zimene zizi. So one of the reason chifukwa china ndi chimene chichi koma chinacho ndi akudziwa anu akewo chifukwa akunena kuti pali mphekesa zonzoti akufuna azipanga host asilikali akunja. Okay, afuna azipanga mu Syriamo iwo akufuna azipanga host, afuna azilandira komanso ndikumasunga asilikali akunja adziko lina. So silekipalize sisi zina zimene akuti Israel inapanga share ndi America, koma izozo akuti sanapereke ma details ambiri. Kotero tikasakasaka makafukufuku ena ndithu yayi tipatsiranenso pamene papa kuti zinthu zizokhala bwanji. Guys, thank you so much. Malawi.